Okay. Sige, no? So, yeah, Hi, guys. So, welcome again to our uh, video. So, in this lecture, guys, no? So, this is the continuation of Module 7. So, this is Part 2, no? Okay. Uh, module 7, which is the Frequency Response Analysis, okay, in the Feedback and Control Systems Lecture. So, in this part, Part 2, so, we're going to discuss asymptotic body plots. So, game. Let's start. So for the outline, okay, so again, no, this is still the module about the frequency response analysis. But this time, we're gonna study the body plots. And of course, the, I don't know, and the how to, what is the real topic, which is the asymptotic body and magnitude phase, magnitude and phase plots. Okay. So kung nare-recall nyo guys, no, okay, uh, during the previous uh, video, okay, so we learned the frequency response analysis no so we learned how to do it so it's just basically uh the input okay is a sinusoidal uh, signal with varying frequencies okay and we are able to also form okay a graph okay wherein uh we get the magnitude actually no and the corresponding uh frequency no So, ngayon, we'll be talking about uh, one of the frequency response plots, which is the Bode plots. Okay. So, ano ba yung Bode plot? So, Bode plot, this is actually introduced by H.W. Bode, so Henry Bode. So, the Bode plot is a frequency response plot consists actually ng two parts. So, pag sinabing Bode plot, dalawa po yun. So, we have the magnitude plot and the phase plot. Okay. So uh the magnitude plot no so as you can see here no so according dito is this is actually uh MDB versus uh omega so in other words guys no so uh bale yung plot natin pagkaganyan, yung x axis natin is omega and the y axis is the magnitude no in decibel okay so anong ma anong decibel yan sir no so uh it's either voltage or current so that is 20 dB so hindi siya yung power, no? Which is yung 10 dB. So yung mdB na tinutukoy dito is, ano po, yung 20 decibels. I mean, yung 20 log na decibel. Okay? All right So yan siya. Okay? But actually, no? Ayan, no? So actually, Uh, the idea here is yung omega, although omega yung value niya, but basically, the MDB is a semi-log plot. Okay? Semi-log siya. So what do you mean sir when we say semi log? So this is a semi logarithmic semi logarithmic plot. Okay? So ba't semi log because uh 'di ba usually no? So uh yung increment natin okay let's say 'di ba sa increment natin in general 'di ba? Halimbawa this is 1. Okay and this is 2 and this is 3. Okay? So 1 2 3, 'di ba usually? Yan 1 2 3. So that's uh that is our increment usually. But in both the plots, okay, yung x-axis natin doon, yung omega axis natin doon, although the values uh, specified there is in omega, the scale is logarithmic. What do you mean, sir? So yung first na count natin, first tick mark natin is 1. So the second tick mark would be actually 10. Okay, times 10 siya. Okay, and the next tick mark is actually 100. Gets, guys? So, instead na 1, 2, 3, no? So, yung tick marks natin is 1, 10, and 100. So, if that's the case, no? So, yung pinaka-origin natin, no? In most cases, this is, ano, guys? Yung first value dito, bale, this is 0.1. Although, uh, depende, no? so sa gamitin na Bode plot, it can be 0 0 0.1, 0.01, no? so it depends. No? So you cannot assume Okay, uh if it's not stated, but if it tayo yung gagawa ng Bode plot or tayo yung magdo-drawing, no, so by default we start with 0.1. Okay? All right. So, and yung face plot naman guys, ayan, no, so ito naman is in degrees and omega. Again, yung omega na tinutukoy dito guys is semilog. Okay, in other words is uh yung x-axis natin is still omega, frequency pa din siya, pero again, yung tick marks natin is naka-logarithm. So, kumbaga, this is, uh, again, this is 1. So, yung next count natin dito ay 10. Okay, the next count here is, ano, 100. Okay? So, ngayon guys, since this one, every tick mark ko napapansin nyo, no, know, times 10 siya. Okay? Nagta times 10 siya. So, basically, dahil nagta times 10 siya, ang tawag natin dun sa isang interval, this is called a decade. Okay. so this is actually yan, what we call a decade So from here to here guys no so this is what we call as a decade So decade yan no So one decade no so between 1 to 10 so one decade po siya Okay because uh, we will be encountering such terminologies now as we uh, move along with the lecture Okay yan So what are the advantages of Bode plot as a frequency response plot? So number one, guys is the information of frequency corresponds to any magnitude or any phase value can be easily obtained in the plot. Okay? So uh, of course no since uh, we need uh, uh, certain values no ng magnitude at kanyang phase no at a given frequency uh, para sa frequency response. So madaling natin yung makikita no if we have a Bode plot. Okay? And also guys, no, uh, as mentioned here, no, uh, sa time response hindi to masyadong uh, concern because once we reach the steady state value, yung final value ng ating expression parang pare parehas na siya. Okay? Na na guys. So halimbawa, 'di ba, kung time response analysis tayo, 'di ba, usually ganito yung graph natin sa time response analysis. Kapag ang x-axis natin ay time, So it's just a matter of, ano guys, uh, alamin natin kung kailan niya ma-reach yung final value, di ba? So let's say ito yung ating signal. Yan. So once it reaches the final value, okay? Yung value niya is kunwari kung 1 to. So 1 na siya palagi. Okay? Even if uh large amounts of values of time are there. So kahit na mataas na yung value ng time natin, no? So yun na yung value niya, 1 pa din. Okay. Pero sa so frequency response kasi hindi ganun guys no. Okay, so kung matatandaan niyo yung itsula nung frequency response uh, analysis natin in the previous video, so uh, as we increase the frequency no, so meron pa rin siyang particular value. Hindi siya kagaya nito na nagiging 1 siya. So that is why guys no for systems having large bandwidths, so uh, body plot is very useful. Kasi nga uh log scale siya, no? So, ibig sabihin, every tick mark, malaking makakover mo. So, one that's next 10 na kagad, next 100 na kagad. So, next dyan, 1,000 na, right? And then, after the 1,000, we have the 10,000, so on and so forth. Okay? And, yan, uh, as we learned, no, from the previous lesson, that uh, filters, no, can be actually, ano, no, uh, easily seen, no, uh, with the use of body plots. Okay now guys body plot can be obtained okay or uh yeah can be obtained no yung actual nature itsura ng body plot can be obtained uh using a uh, software tools so one of them is yung matlab okay or octave depende kung ano yung ginagamit nyo but yeah so we can actually easily get the body plot no so you just need okay by the way no so body plot is a use case of an open loop transfer function So ang ginagamit natin dito guys is actually the OLTF. Okay? So we'll be using the open loop transfer function here. Okay? Just so you know guys, no? So uh, this is a use case of the OLTF. Okay? So open loop transfer function. So from the open loop transfer function, so kukunin natin yung kanyang o oh, oh, I mean, kukunin natin yung Bode plot. So you can easily use no yung MATLAB to obtain that. Okay, so lalabas na yung face and the magnitude plot. So exact yun. However, okay, what we're gonna learn in this uh, video is actually how to draw the asymptotic body plot. Okay, so the asymptotic body and magnitude plot, these are hand-drawn sketched body plots. Approximation siya. Okay, so when say asymptotic, so another term here is the straight line approximation. So this is the straight line approximation. Yan oh, no? so straight line. Yan approximation. Kasi we use straight lines no in uh actually uh sketching no the body plot even if hindi naman talaga siya straight line no in the first place. All right? So ano siya curve eh, no. Smooth curve siya. Pero straight line yung ginagamit natin. So there are several reasons no uh why should we learn how to uh sketch the body plot by hand? So number one of course is uh ito hindi actually no hindi madaling makita sa exact body plot yung effect ng pose and zeros natin. Okay? So kapag ka sa asymptotic body plot it's very easy to see because we have here what we call as the corner frequencies. So we're gonna discuss the corner frequencies no as we learn how to sketch uh uh, asymptotic body plots. Okay? Also, okay, also guys, uh, one additional aspect is that uh, we can actually predict no, uh, the behavior of the system okay, by simply examining uh, its transfer function. Okay? And last is that uh, from a given body plot, for example, baliktad, no? alam mo yung body plot, so from there, you can generate the transfer function. Okay? So actually we gonna study also that in this session, no? Ah, uh, kung paano galing sa body plot, we are able to uh, form the corresponding open loop transfer function. Okay? All right. So without further ado, I think we can start. Yes. Okay, no? So, let's open our discussion with an example. So, sketch natin yung kanyang uh, magnitude and phase plot, no? step by -step process. Okay? Sige. So, Let's read the given first. So the open loop transfer function of a system is given by yan, g of s is equal to 5 into s plus 20 times s plus 50 upon s plus 10 times s plus 100. So sketch the asymptotic, uh, asymptotic body, magnitude, and phase plot. Okay, so what will be our solution, guys? What will be our solution? So solve natin, guys. What will be our solution? Okay, no? So, for this one, okay, mm -hmm. Yan, that will be our solution. Okay, the first thing that you need to do, guys, is make sure, guys, na naka-time constant form siya, yung ating OLTF, no? So, yung G of S natin. So, let's get its corresponding, uh, ano yun, tawag dito, time constant form. Paano nga uli yun? So, diba, this is 5. So, factor out lang natin yung 20. So, that would be times 20. Okay? And then, factor out natin yung 50. So, times 50. Okay? And now, this becomes ano, guys? 1 plus S over 20. Okay? Multiplied by 1 plus S over 50. Okay. Nag-gets po? Okay. So, ganun din sa denominator. Factor out natin 10. So, we have 10 into 1 plus S. S over uh, ten, okay, oops, and then uh ito naman factor toman nating one hundred, so elang no, at factor siya. So we have the one hundred here, so times one hundred, factor one hundred. So this becomes ano guys one plus okay S over ten, and multiplied by and one plus S over one hundred. Okay. So this is our uh, expression in time constant form. So we have 50 times tw uh, 20, uh, I mean 5 times 20 times 50 over 10 times 100. So what will be the result of this one? So let's uh, solve, guys. 5 times 20 times 50. So that's 5,000 divided by 1,000. So we have 5. Okay. So this is 5. Okay. Okay. I Multiplied into. Okay, 1 plus ayan, S over 20. And tapos this is 1 plus S over 50. Okay, divided by. Mm. So this is a uh, 1 plus S over 10. Okay, and then we have 1 plus S over 100. Okay. So mamaya uh, tuturo ko sa inyo yung uh, yung I mean yung ano niya no uh, yung particular talaga na gagawin Uh, kasi kaya lang hindi nyo ma-appreciate ngayon eh. Kasi purely constant lang yun nandito. So, kung hindi purely constant yung nandito, halimbawa nakalagay dito na iwan s may 5S siya for example, o kaya 5 over S. So, may gagawin na iba. No? But for now, since this is constant, okay, so yun muna. No? Focus muna tayo kung constant siya. So, meron tayo tinatawag na initial MDB. When we say initial MDB is the in initial uh, yan, initial MDB ng body plot natin. You know, so yan, initial MDB natin is just 20 log nyo lang yung uh, constant natin. So we have 20 log ng 5. Okay? So approximately what's that? Kunin lang natin. So 20 log ng 5, so we have 13.98 approximately 14 dB. So the plot will start at 14 dB. Okay? Yan. So again guys, ha, uh, will be actually getting uh, another, I mean, may iba yung value nito kung uh, iba yung mangyayari. No? Kung kunyari may nag naging 5S siya, 5S square, o kaya 5 over S, etc. But pag purely constants, ganito lang muna yung gagawin. So sa next example, I will teach you the whole process talaga. No? Okay, hindi nyo kasi masyadong maintindihan pa agad kapag ka ganun, kasi hindi naman ganun yung naging given. Okay, so anyway, so yan, yan. We have the 14 dB. Okay, next is, ililis na natin or isusulat natin yung mga tiyatawag na corner frequencies. So, what are the corner frequencies? Yan. So, corner frequencies is yung mga time constants actually. Okay, so if we are asked, no, ano yung mga corner frequencies, so yun yung mga, ano, no, yung mga numbers na ito. Okay, but we will just write it in ascending order. No? So, di ba, we have the 10 here. Right? Then we have the 20. Correct. And then we have the 50. Okay. And then we have the 100. Right? So lista na lang natin, guys. So we have uh 20 and and then 50. Okay. And then we have the uh sorry. It's supposed to be 10 first, no? So 10, and then we have the 20, and then the 50, and then the 100. Okay, all of them is in regions per second. Okay, no? So, yan. Radian per second. So, lahat yan, ha? Naka-radian per second. Tapos, indicate nyo dun sa baba, okay, para as a marker, kung siya ay pole or zero. So, kung nare-recall nyo, guys, kapag nasa numerator ay zero siya, pag nasa denominator, pole. So, for example, itong 10, so this is a pole. Okay. Itong 20, this is a zero. Okay. 50, this is a zero. Okay? N, 100. This is A pole. Okay. So, we will uh, have uh, different uh, frequencies no, for the phase plot. Eh, no? So, uh, siguro I'll be resizing this. No? Para doon natin ilalagay yung uh, sa phase plot. Pero mamaya na muna yan. Okay, so let's draw the... Let's draw the magnitude plot first. Okay, no. Sige. So 'yan, no. So we will draw the ano guys, no. We will draw the uh magnitude plot first. So body plot. So, let's say ito 'yon. Let's say this is our body plot. Then. So, sabi ko nga by default, we start at 0.1. And we start at 0 0.1 by default. And 0 0.1. And then uh, tick marks natin, know. So let's say uh, this is the 1. And then we have the 10. Then we have the uh, 100. Then we have the 1000. Then 100. Then this is the 1000. Again, this is omega, guys, no? And everything here is uh in region per second. Okay, and this one, this is the MdB. Magnitude in decibel. Okay. okay. So now guys, uh, we will locate the corner frequencies. So an anobey mga corner frequencies natin. So we have what we, we have we have one for ten. So, drawing tayo ng parang uh, ganito, no? Broken lines for 10. Uh, we also have for 20. So, 20 is somewhere here. Uh, let's say, probably around here. So, let's say this is the 20. Yeah, no? And then we have the 50. Okay, so probably uh, somewhere here, I guess. And ito yung 50. And then we have the 100. Yeah, we have the 100. Okay. So... so, lagyan lang natin ng ano no. Yan, no? so this is ano nga ulit, guys. So, this is 10 and this is uh let's say this is the 20. And this is the 50. And this is the 100. Okay. So, how to how do we sketch uh, the plot now? Okay. So, let's say, guys, uh, probably we use uh, pink. Okay. So, sabi rito, yung initial na DB natin, initial MDB natin is 14. So, let's say, guys, this is 14. So, let's say this is 14. yan no so mula 0.1 hanggang sa first corner frequency so dire-diretso lang yung 14 natin okay ay yan on. yeah. so once it touches okay the first corner frequency which is 10 titingnan nyo kung pole or zero siya. So, if it is pole, so, kasi, di ba, uh, since this is a, ano, no, flat siya, okay, I mean, horizontal siya, so, yung slope ng horizontal line ay zero, di ba? So, the slope here is actually zero dB per decade. Okay, so, the slope here is actually zero dB per decade. This is the zero dB per decade. Okay, guys? All right. So now, after nung 10, ano mangyayari, guys? So, uh, yung 10, titignan nyo kung pole or zero siya. So, if it, if, if it is pole, so ang contribution niya is minus 20 dB per decade. Kung zero naman siya, plus 20 dB per decade sa slope natin. So, like for example, di ba, this is zero dB per decade. Okay? So, ang mangyayari, galing dito, guys, okay, magiging pababa na yung slope natin. Okay? Yeah. And the value of this is actually negative 20. Okay? This is negative 20. This is negative and 20 dB per decade. Okay? Na gets guys? No, so I just put negative 20, no? Okay, but this is negative 20 dB per decade gets nyo kasi pole yung 10. So dahil pole yung 10, yung contribution niya is minus 20. So next nako, ayan, tapos tuloy-tuloy lang siya until you meet a corner frequency. So this corner frequency guys is 20 and when you look at the corner frequency legend, yung 20 natin zero siya. So, dahil zero siya, ano contribution niya? Sabi ko nga, every pole minus 20 dB per decade na slope. So, every zero plus 20 dB per decade na slope. Eh, currently, ano ba yung slope natin? Negative 20, di ba? So, plus 20. So, this, this will become what? So, this will become zero. So, flat siya ulit. Horizontal siya ulit. Okay? So, this is what? This is zero dB per decade ulit. Okay? Ayan. So now guys, it encounters 50. Okay? 50 is a 0. So anong contribution ng 0? So, the contribution of 0 is plus 20 dB per decade. So, currently, 0 yung slope natin, di ba? So, plus 20. So, paang paangat na siya. Okay? And, so, this is what? 20 dB per decade. okay so plus 20 so this is plus 20 ayan tapos since wala na tayong uh, corner frequencies pa no so wala na uli na kahit na ano no so dire-diretso na to no I mean, sorry uh, sorry sorry 100 pa pala sorry 100 say 100 that is a pole So anong contribution ng pole guys? So the contribution of the pole is sabi nga natin kada pole minus 20 dB per decade. e Currently 20 dB per decade tayo plus 20. So plus 20 minus 20 so this will become 0. So kung 0 guys flat na siya uli. Okay? And yan. Ito na hanggang sa dulo na siya. Kasi wala ng corner frequency uli. so diretso na siya. Up until the end. So this is uh, ang, ang slope natin ulit ay 0 dB per decade. Yan, no? Zero na lang lagay ko, no? Okay? Ngayon na yan, guys. Yes? Yes. Okay. So this is the ano guys. That is the body uh phase plot. Ah sorry, magnitude plot. That is the body magnitude plot. Okay. So nagagets ba? So again ha, every uh pole and every zero, ang contribution is minus -20 dB per decade plus 20 dB per decade sa slope natin. Okay? So yan, yan yung itsura ng ano guys, body magnitude plot. Okay sir, paano naman yung face plot? So for the face plot guys, okay no? So, ah uh, meron tayong corner frequencies pero ah uh, dahil face ang focus natin, let's call them as face frequencies. Okay, let us call them as face frequencies. Yeah, no? So let us call them as face frequencies. So sa face frequency Okay, uh, naka-base po 'yung sa corner frequency kaya lang meron tayong dalawa. We have the one for the low frequency and we have the one for the high frequency. Okay? So meron tayo for the high frequency. Okay, 'yung low frequency, uh, galing sa corner frequency, di-divide natin by 10. So like 'yung 10, 20, 50, 100, magiging ano siya? 1 2 uh 5 Tsaka, ano guys, 100. I mean, yung 100 magiging 10. Okay? So, tapos, sa high frequency version naman, yung high frequency version is, uh, galing sa corner frequency, it will be multiplied by 10. So, yung 10 magiging siyang 100. Okay? Yung 20 magiging uh, 200. Okay? Yung 50 magiging 500. And yung 100 magiging 1,000. Okay, so inyo mga ano natin, no, yung mga frequencies po natin. Okay, naiintindihan? All right. Sige. So now we will draw okay. the phase plot. So, uh it uses the same scale as the ano no. It uses the same scale as the magnitude plot. Yan, no? So, kung nasan yung mga 0.1, eto, 0.1 din to. Yan. Uh, tapos, 1, 10, 20, 50, so on and so forth. Okay? All right. So, yeah. Okay, no? So, okay. So, yan. So, the face plot, no? So, uses the same scale as the Uh, magnitude plot no so this is uh also omega yeah and but the ano uh y axis is actually uh phi okay in degrees all right okay so since yung ating uh angle okay uh is uh 0 okay no so bali ano siya know? Ah uh, tawag dito. I mean sorry angle 0. You know? So since our uh initial uh, is purely constant. Uh, again, mamaya no, uh, may mga initial lines kasi tayo sa the plot. I will discuss them uh, one by one later. But as you can see here so since 5 sha, Okay, so the angle is actually 0 degrees no yung umpisa niya. Okay? So uh, by the way, let me adjust this one. And kasi nga uh, 0 degrees yung uh, umpisa natin no. So uh. and So let me just adjust this one. So siguro around here. Yeah, kasi pobaba yung plot natin actually. Yeah, nasa gitna, gitna natin. Yeah. Okay? All right. So this is uh Omega. All right, and then yeah. So Ito yung mga values natin. No? So, bali, uh, ito yung 110, okay, 101,000. Uh, but, uh, siguro, lagyan na lang natin ng parang, um, mm, parang ganito na lang, guys. Yan. Yeah. So, yan yung mga ano, no? Ay, uh, that is the 1, 10, 100, and 1,000. So again guys, no? So sabi nga natin, so yung initial natin, it starts with, ano guys? So it starts with uh, 0 degrees. So this is 0 degrees guys uh, in our phase plot. Yan. 0 degrees siya kasi purely uh, constant tayo, no? So when we say purely constant, uh, yun nga, 5, that is a purely constant. So 0 degrees yung start ng angle natin. Yan. So, uh, by the way, lagay natin yung low frequency, okay, and high frequency, no? So, yung mga low frequency muna, guys. Okay, so we have the 1. So, okay na yun. Then we have the 2. So, somewhere here, let's say this is the 2. And ito yung 2. Then we have the 5. Somewhere here, ito yung 5. And then we have the 10. Okay, so let's say this is the 2. And this is the 5. And this is the 10. Then we also have, okay, high frequencies naman. 100, meron na. So 200 somewhere here, let's say. And you know, also this is 200. And then we have the 500. So somewhere here, let's say this is the 500. Okay. So this is the 200. And this is the 500. Okay. So now we start with a uh, zero, right? So start tayo a zero. Yan dere lang yan, guys. Okay, until. Okay, tamaan natin yung first na phase frequency. Okay, so ngayon guys, uh, di ba this is pole, zero, zero pole. So same with the corner frequency, no? So yung 1 natin corresponds to a pole, yung 2 natin corresponds to a zero, 5 corresponds to a zero, and 10 corresponds to a pole. Okay, so pagkagayan guys, okay, no? So yan diret-diretso lang hanggang maka-encounter tayo ng first uh, phase frequency. Ngayon guys, kapag ka-pole po siya sa low frequency version, ang contribution niya ay negative 45 degrees per decade. So, bababa yung slope natin hanggang dito. Okay? Kasi diba sabi natin pag ganyan. So, yung the original contribution, uh, yung original is 0 degrees per decade, right? 0 degrees per decade and also starts uh, at 0 degrees. So 0 degrees per decade starts with 0 degrees now once it encounters no yung one natin, okay so this is the first phase frequency so baba by slope natin kasi 0 tapos di ba sabi ko nga, every pole the contribution is minus okay 45 degrees per decade so this is negative 45 so this is negative 45 you know so uh probably I'll just use a tenor. Uh, line. Yeah. I'll just use 18 line here. And, ito siya, no? and this is negative 45. So this is negative 45. So negative. And 45 degrees per decade. Now yung two. Yung two corresponds to a what? Two corresponds to a uh, zero and the contribution ng 2 is plus 45 naman because that is a 0. So, galing sa negative 45 plus 45, so straight na siya ulit. Okay? Ayan. Ayan. So, 0 degrees per decade na siya ulit. Ayan. 0 degrees per decade na siya. Now, guys, yung 5, 5 is basically a 0. So, galing sa 0 plus 45. So, this is actually 45 degrees per decade na so positive 45 yung slope natin. And positive 45 degrees per decade. Now, what is 10? So yung 10, okay that is a pole. So galing sa positive 45, minus 45 naman siya uli. Okay? So yeah, straight line na lang siya uli dito. And up until, okay, it reaches another base frequency. Okay? So again, let me rewrite this no, so that you're not be confused. So again, uh, this is a pole, this is a zero, this is a zero, and this is a pole, right? Okay. So same goes with this. So ito ay pole, ito ay zero, ito ay zero, ito ay pole. Kaya lang, pagdating sa high frequency version guys, pagdating sa high frequency version, baliktad na yung contribution. What do you mean sir? So di ba originally yung contribution natin, okay, is uh, kapag ka pole tayo sa phase plot, minus 45 degrees per decade. Kapag zero naman is plus 45 degrees per decade. Pero sa high frequency version guys, pagka uh, face uh, sorry, kapag ka pole, plus 45 degrees per decade. Di ba 100 pole yun? Pero dahil high frequency siya, plus 45 degrees per decade siya. So pataas na ganyan. Okay, so sloping upwards tayo. Gets? Mali parang ganyan, no? Yan. Nakuha? Yan, so, this is, ano, plus 45 degrees per decade. Yan, so, plus yan, 45 degrees per decade siya. So, ngayon, okay, no? So, 200, this is a zero. So, baliktad naman, di ba kanina, sa low frequency version, kapag zero, plus 45 degrees per decade sa slope. So, ngayon, minus 45 degrees decade sa slope. So, diretso na siya ganyan. So, zero na po siya. Okay? So, ganyan. Okay? Ayan. So, this is, ano, zero degrees per decade. Again, ha, Per decade lahat to, ha? So, ayan. And then, okay, 500. 500 is a zero. So, minus ulit. So, galing sa zero, minus 45 naman. So, sloping downwards na siya. So, yeah. The value is Okay, negative 45 degrees per decade na. Okay? And finally, no, 1,000, that is a pole. So, baliktad, di ba? Kanina sa low frequency version, yung pole ay nagma-minus. Okay? So, ngayon, magpo plus 45 ka naman. So, currently, ang slope mo is negative 45 degrees per decade. So, plus 45 degrees, no? So, the slope would be, ano guys, zero. So, dire-direcho na siya. So, zero na yung phase niya. I mean, zero degrees per decade. Ay, okay, all throughout na yun. So, zero degrees per decade. So, again guys, uh, per decade po lahat. Uh, hindi lang po kasha, kaya doon ko lang siya nilagay sa malalaki yung space. And that is the corresponding face plot. Okay? Alright. So there's a lot of confusion dito guys no. Ah uh, marami pong nalilito dito guys. Okay ganito no. So yung mga values diyan hindi po 'yan yung decibel gain. Hindi hindi 'yan di po 'yan yung magnitude. Like hindi po siya 45 degrees, hindi po siya -45 degrees or hindi siya -20 positive 20. Slope po 'yon. Okay? Slope po siya. So halimbawa guys no, in this particular uh in this particular figure. So what if we are interested no in uh, finding Okay, let's say, eto guys. Gusto natin malaman, uh, this location in particular, ano ang value nito? Okay, in decibel. So what will be its uh, corresponding value in decibel? Gets po? So eto, no? Yan, toto. Yan. Yan, ano siya in decibel? So what is this, no? So let's say this is M. So what's this M? Okay, paano natin malalaman? Okay, so alam natin 14 siya sa 14 siya sa ano sa 10, sa 10 radian per second. But then since this is a 10 uh, radian per second is a corner frequency. So corner frequency yan, right? So galing dito bababa siya negative 20 dB per decade. So what will be the value of M? Okay? So what will be the value of M? So the value of M, no? So ano lang siya, no? Gagamitin lang natin yung idea ng slope. Okay, ano bang formula ng slope? So slope is rise over run. So, ano ba yung rise natin? Actually, pababa. So, bali, negative 14, okay, minus M. Okay, negative 14 minus M, tama? Because at this point, okay, at this point, guys, so, let me highlight this. At this point, yan, ito, no, yung orange, okay, yung value ng M mo ay 14. I mean, yung value ng magnitude mo ay 14. So, dito, yan, ito yung next point natin, yung nasa baba, gusto nating malaman ano yung magiging value ng M doon, no? So we we put M, because we don't know. Divided by okay, divided by. All right. So, ah uh, ano yung frequency at 14. Okay bat ba negative 14 nalagay ko, no? It's supposed to be positive 14, sorry. So, ano ba yung frequency at 14? So we have 10, right? We have 10. So, but instead of writing of 10, remember this is a semi-log uh, scale. So dapat logarithm ng 10. Gets? Ayun. Okay, minus, ano ba yung frequency sa M? The frequency sa M is 20. So bale, logarithm of 20. Okay? Ayun, equals, oh ano ba yung slope no between uh, 10 and 20. So the slope is negative 20 dB per decade. So you put negative 20 here and then we can solve for M. Okay? We'll be just solving for M. So, the value of M is 8 decibels, no? Pagka sinol po natin, we'll be getting 8 decibels. So, hindi siya sakto, no? But, uh, majority, I mean, uh, we can round it off to 8 dB. Okay? So, 7 point something yan. Na Naintindihan, guys. negative gets po. Okay, same goes with this, guys, no? Ayan, no? So, I don't know if uh, you can uh, see it clearly. So, di diba this is negative 45 degrees per decade? So, what if we are interested, no? So, let's say we want to find ano yung angle dito? Ano yung face angle at this particular location? Okay? Ayan, no? So, gusto natin malaman yung theta dito, let's say. So, or yung phi dito. Ayan, at this particular location. Alam natin, zero siya. But when it reaches one, so, bababa siya ng negative 45 degrees per decade, right? So, gusto natin malaman yung phi doon. So, anong gagawin to find the phi? Okay, no? So, we just uh, use the slope again. So, ano yung initial slope? Zero. I mean, initial point is zero. Tapos, minus the phi because we don't know the angle there. Okay, divided by. Divided by. Ganun din, Ano bang frequency niya sa zero degrees? No? So, at that particular location, one. So, logarithm of one. And minus logarithm of what? Logarithm of two. Okay? Yeah. no? So, equal yan dapat, guys, saan? Okay. Ano ba yung slope between 1 to 2? Negative 45 degrees per decade. So, negative 45 degrees. Again, per decade yan. Hindi ko lang nilalagay. So, what will be the angle phi in this case? Yan no? So, solve lang natin. Yan no? So, we have uh, negative 45 times uh, log of 1 minus log of 2. Okay. Yan. We have 13 point. Negative 13 point. 54 degrees. Negative 13 point. Ayan, 55 degrees. Okay? Just in case that you want to find the angle phi. Which is yung uh, angle niya at frequency na 2 radian per second. Okay? So, naintindihan guys? Nagagets po? Yes, yes. So, that's how you uh, plot no? uh, the body magnitude and phase plot. So actually, di ba halos parets lang naman yung process or procedure. Okay, medyo tedious lang ng konti yung face frequency ay uh, yung face plot kasi galing sa corner frequency, you'll be uh you need to draw uh two sets, no? Isa for the low frequency uh, version and the high frequency version. Okay? All right. So let's have another example, guys. So this time uh we are only asked to solve for the body magnitude plot. Okay? And kasi again, di ba the sketching of the phase plot is just the same uh, it's only ano ang lang guys is yung yun nga mas madami or mas uh, tawag dito mas tedious ng counting process for the face plot okay ah, sige solve natin guys what will be our solution And what will be our solution So, eto guys, hindi na natin kailangan i-ano, i-time constant form because given na sa atin G of S automatic given na naka-time constant form na siya. So, We will just now uh, get the initial MDB. Okay? So what is the initial MDB? So yung initial MDB guys, okay no? So kung mapapansin nyo po Okay, hindi siya hindi na siya purely constant, no? Kasi kung mapapansin natin based dito sa given, so ang naiwan sa atin actually is itong 8 okay over s. We have the 8 over s. Okay? So, we have the 8 over S. So, paano gagawin, sir? So, yun po, no? So, bali, yung 8 over S natin. Ayan, di ba? S is j omega. So, kung yun lang yung magnitude niya, guys, no? Actually, parang 20 log. And so, we have the 20 log. So, we have the 8, right? So, 8 over. Ano ba yung S natin? Di ba, daris j omega? No? So, pero dahil magnitude siya, bali, uh, paano ba? 20 log magnitude. And then we have the 8 over j omega. Now, sir, ano po yung omega? So, yung initial uh, line kasi natin, di ba? Sabi ko nga, kapag tayo nagdo-drawing, 0.1. So, bali, 0.1 to. Okay, guys? So, bali, ganyan. No? So, parang 20 log 8 over uh, uh, absolute value ng j, point one. So we have uh, 20 log 8 over 0.1. So we have thirty uh, 38. Okay, approximately 38 uh, decibel. So yung initial mdB natin, this is 38 dB. So sa drawing natin, 38 decibels tayo mag-uumpisa. Okay? So di ba kanina 14? Ayan, 38 dB. But now guys, since hindi na siya purely constant, I would now like to introduce the initial lines, no? Okay, what are the initial lines in Bode plot? Okay, And you know, also initial lines and initial lines in body plot. So, ano yung mga initial lines natin no? sa body plot. Okay. So, initial lines in body plot. Okay. So, ito yung mga ano no, possible na mangyari sa mga initial lines ng body plot. Unahin natin kanina, no, yung purely constant. Okay? So, pag purely constant, let's say ganyan. Yan, no? Kapag ka ang given sa atin is k lang, no? So, purely constant siya k. So, ganyan yung itsura. Alright? So, ngayon, yung pangalawa na case is ito, no? Kapag ang given sa atin is what? Ang given sa atin na initial is a uh, K over S raised to N. Okay? You know, so, let's say the initial is uh, K over S raised to N. So, if this is the initial magnitude, so, ano siya? Uh, sloping downward. Wherein the slope is actually Okay, negative 20N. Okay, dB per decade. Yan, yan siya. Okay, na gets po. Yan, and the third one. Okay, what is the third one, guys, na case? Is kapag yung form naman ng, ano, no, nung no, no, uh, initial, I mean, the, the, except the corner frequencies, di ba, may, may iwan kang uh, expression. So, kung ang naiwan na expression, guys, is uh, k raised to n naman. So, let's say this is uh, k s raised to n. So, let's say this is the initial plot. So, pataas naman. Sloping upwards naman siya. Okay. With a slope of 20n. Positive 20n dB per decade. So, positive 20n. Okay. dB per decade. Okay guys? Naintindihan? Yes? Yes. So yan yung mga uh, initial lines no? in a body plot. Okay? So let me just... Uh, Yan, medyo i-separate ko siya. No? Yan, so note natin yan. No? Okay. Yan. So in this case since 8 over S tayo, so bale ayong uh, yung initial uh, line natin is sloping downward N is one kasi 8 over S lang eh. So S raised to 1. So negative 20 dB per decade yung initial na uh, slope natin. Okay? All right. So next is okay, we list the corner frequencies. So we're gonna list the corresponding corner frequencies. Yan. So, list natin no, yung mga corner frequencies. Yan. So, ano yung mga corner frequencies natin? So, again, ascending order. So, we have 2. Then, we have 4. Okay, tapos 8. 8. Yan. And then 24, and then we have the 26. Yeah, let's see. Yan. So, yan ang mga corner frequencies natin, no? So, 2, 4, 8, 24, and 26. Okay, sigue. So, now let us uh, plot. Let us plot the body plot. Yan. So again, eh, uh let's put these scales, guys. So this is 0 0.1, right? 0 0.1. So the first tick mark, guys. So let's say this is one. The second tick mark, this is the let's say na content no. And this is one. This is ten. Then this is one hundred. 1000. Okay, sige. So, what are the corner frequencies, guys? So, we have 2, 4, 8. Okay, 2, 4, 8. So, tatlo, no? So, tatlo dito, guys, 2, 4, 8. So in uh, this, let's say let's say this is the two. Say this is the four. and for a moment. Let's say this is the four, and let's say this is the eight. Yeah. So, 2, 4, 8, no? And then, let's say this is the 24. Hindi siya nakascale na, ano? And it's 24, and this is the 26, let's say. And ito yung 26. Okay, so lagay natin dito yung mga numbers. So, let's say this is 2, this is 4, this is 8. And this is 24. This is 26. all okay, right guys so we start with 38 decibel okay so let's say this is 38 DB yeah. and somewhere here let's say you know so then 38 DB na. and sloping downwards style until we reach no uh the first corner frequency okay and yeah, no? so let's say this is uh 38 uh decibel. Yan, 38 yan. Yan, this is 38. Okay, and this is what? Uh, negative 20 dB per decade. Okay? Yan. Tapos, yung 2 natin, okay, sulat natin dito, no? hindi ko pala nalagay. So, what are, uh, the, yan, yung 2 natin, this is a 0. So, let's put Z here. Okay, yung 4 natin, that is also a 0. So, Z again. Then, we have 8. Ano yung 8 natin? This is a pole. Okay, 24. This is a pole. And 26. This is a pole. So, negative 20, right? Ayan, no? Ayan, so, this is negative 20. Tapos, yung 2 natin, since this is a 0, so, sabi ko nga, no, every 0, uh, zero, ang contribution niya is plus 20. So, bali, straight na siya dito, no? Ito na yung uh, drawing natin sa kanya. Pag ganyan na siya, guys. Okay. Ayan. Tapos yung 4. 4 is 0 uh, as well. So, dahil 0 yung 4 natin, so pataas naman siya. So, di ba dito 0 dB per decade na siya. Flat na siya. So, pagdating sa 4, another corner frequency, pataas naman na. Okay? Until it reaches 8. And we know, guys, that 8 is A0 ay sorry, a pole. So, contribution ng pole is minus 20 dB per decade. So, kung kasalukuyan 20 dB per decade siya, kasi diba, sige, let me write the, ano, no, the slopes. So, ba diba, ang slope nito ay 0 dB per decade. And this is positive 20 dB per decade. Eh, yung 8 natin, that is a uh, pole, right? So, minus siya. So, straight na siya pag ganyan. Okay? Kasi yung galing sa plus 20, minus 20, so this will become 0 dB per decade. Okay? Ayan. So yung 24, this is a 0 again. So dahil 0 siya guys, so galing sa 0, sorry, sorry, 24 is a pole. So galing sa 0, ang contribution ng pole is minus 20. So galing sa 0 dB per decade, pababa na yung slope natin. Downwards na. And this slope is minus 20 dB per decade. Okay? Okay. And now guys, 26 is another pole. So dahil another pole siya, so eh, currently minus 20 na tayo. So the contribution of the pole is minus 20 again. So pababa naman siya uli. So bali magiging steeper yung slope niya uh, downward. So this is what? Yan, nagiging na siya. Yan, all throughout the, the end na siya, no? mean all throughout the end. And. and this slope is minus forty dB per decade. Okay. So, naintindihan guys? Nagets gets po? Yes, yes. So, that's how we sketch the uh, body magnitude plot asymptotic of this transfer function. Of this open loop transfer function. So, naintindihan guys? Nagets gets naman? Yes, yes. So again, ah, uh, the contribution, ah, uh, as a review, no, the contribution of a zero is plus twenty dB per decade, and the contribution of a pole is minus twenty dB per decade. Sa actual slope. So ngayon, sir, nalito ako, no. So ibig sabihin ba zero dB yung value niya dito, hindi, no? So slope po yung zero, kasi uh, horizontal line siya. So slope niya po yon. So if you're, uh, for example, interested, ah, uh, you want to find, okay, gusto mong malaman ano yung value, no? Ano ilang decibel to at this particular point, let's say. Gusto natin malaman ilang decibel siya. Okay, so paano natin gagawin? Ayan, no? So, if you're interested, let's say this is M. And we want to solve for the value of M. How are we going to do that? Okay? So, gagamitin lang natin yung ginawa kanina. So, di ba, this is 38. Yan. So, di ba, di ba guys, no? So, this is 38. Ano, sige. Uh, let me, uh, di ba, 38. Yan. Uh, for a moment lang, guys, na no? medyo nag-alok yung pen. Ah, okay, di ba? So, uh, yung initial natin is 38. Yan yung first point. And then the second point is m, right? So thirty-eight minus m, and divided by. So what is the frequency, guys? No, 38? thirty-eight point one, right? Pero sabi ko nga, since this is a log, so this, this is supposed to be logarithm, okay? And logarithm of point 0.1. Okay, minus. Okay, minus logarithm ng. what is the frequency, guys? ng m. Frequency ng m is two, right? So minus logarithm of 2. Now, dun sa asymptotic body plot natin, what is the frequency between uh, 0.1 and 2? Ah, sorry. Frequency taloy. What is the slope between 0.1 and 2? So, we have minus 20 dB per decade. So, equal yan sa negative 20. So, this is equal sa negative 20. negative 20. Then we just solve for m. Okay? So what would be the value of m? So yung value ng m that is actually mm, 18 12. Okay? So this is uh 12 dB. Yeah, so hindi exact 12 but uh pag round off no, so we'll be getting that 12. and 11.98 so 12. All right, guys. So naitindihan naman. And so at any ano no any point in the Bode plot you can actually uh, find the point no as long as uh, you know the uh, slope no. So for example at 4 what is the decibel at 4? So at 4 no so ano yung m natin sa 4 since 0 uh, dB per decade yung slope do meaning to say the same so 12 no. If you want to find the uh, value sa 4. So, 4 is also 12. Okay? Ayan. So, nag-gets po. So, yan. Okay. Sir, so, paano po pagkabalik tara naman, no? So, paano pagkaganyan? Ayan. So, in this particular problem, ano ang sabi sa atin? Find the transfer function of the system uh, which the asymptotic, asymptotic body magnitude plot is shown. Okay, all slopes are in dB per decade. Okay. So paano gagawin natin? So baliktad naman 'to 'no, yung process. I mean in this particular question, baliktad naman. So instead of sketching, given tayo ng sketch and we are asked to solve for the corresponding Bode plot. Okay? I mean uh, corresponding uh, open loop transfer function. So paano natin gagawin guys what will be our solution? Yeah, so solve po natin. Okay so what will be our solution. All right. So uh ang gagawin natin dito no so as we can see we can uh, easily observe what are the corner frequencies right? So corner frequencies muna tayo. So we just need to write the corner frequencies. So in corner frequencies okay as you might have uh notice no during the way that we sketch the Bode plot uh, in the previous two examples so these are the frequencies wherein the slope actually changes no like in this case ano ano ba yung mga points kung saan nagbago yung slope so tama di ba sa 2 okay from minus 40 naging ano guys minus 60 so definitely this is what no so minus 40 naging minus 60 so yung contribution niya is actually minus 20 right Now, yung 5, okay, this is another corner frequency because sa 5, from minus 60 naging minus 40. So, the contribution is nothing but plus 20. Okay? And then the 25, that is another corner frequency because at that point, the, uh, the slope actually changes. So, from minus 40, naging ano siya guys, naging minus 60. So, definitely, ang contribution niya is minus 20. Okay, so by the way, this is uh, omega and this is the MdB. And so that gets guys. Okay, no. So what will be our corner frequencies now? So yung corner frequency natin I2. Okay, and then we have uh yung 5. That is actually, yeah, we have the 5. And then we have the 25. Okay, now uh based on sa kanyang contribution, ano yung two. So this is a pole, definitely. Okay, yung five, this is what? this is uh 0 because plus 20 siya and uh yung 25 that is minus 20 so this is a pole also okay this is a pole as well so natin guys okay so from there ah, by the way no yung initial mdb natin is 80 initial mdb natin is 80 pero ano yung initial slope natin guys as you can see no the initial slope is ano po ano, so yung initial slope natin is negative 40. So we we know guys no na sa mga initial lines natin this is negative uh, 20n and this is negative 20n. Okay, so therefore yung n natin is equal sa 2. So therefore n is equal sa 2. And n is equal sa 2. Okay? At ano ba yung form na ano ba yung format pagkaganyan ganyan? Kung na-recall nare natin dito, no? So pagka uh, sloping downwards, ang form natin ay ks raised to n. So n natin is 2. So bali yung form natin ay k over s square. Yeah, no? So form na natin yung ating corresponding ano guys, at uh, transfer function. So yung ating open loop transfer function g of s, this is okay, k over s raised to n, so s square in this case. Okay, tapos multiplied by anong zero natin? So 1 plus s over 5. Yan. Tapos uh, what is our uh, denominator? So we have 1 over s over 2. Okay, multiplied by 1 plus s over 25. Okay, so naka time constant form tayo guys. Okay. Yan, di ba? Ganyan yung format niya. Kasi sloping downward, no? Kaya A, K over S square. So, yan na, yan na yun actually. No? Now, uh, our goal is to solve for K. Yan. So, paano solve yung K, sir? Okay, so actually, you just need to find okay, uh, isang point, kahit anong point within your body plot, na alam mo yung value ng frequency tsaka ng magnitude. So in this case, guys, uh, it's easy to see na ito yung isa sa mga pair na tinutukoy ko. Kasi di ba itong 80, alam natin na ito yung magnitude at a frequency of 0.1. So, isa na natin yon So, gets po. So, bale at, okay, at, yan, omega is equal sa 0.1. Okay, however, remember guys na ang body plot ay straight line approximation. So, ang mangyayari dyan pagkagayan guys, tatandaan na, kapag uh, yung frequency mo is less than okay the corner frequency yung S part will disappear. Okay? Kapag yung frequency natin na kinoconsider ay mas mataas naman sa corner frequency, yung one na part yung magdi-disappear. Gets? Naintindihan po? So, hindi masyado, sir. Anyway, no? So, ganito, ha? Huh? Sige. So, I will show you, ha? Huh? Okay. Yan. So, ito, okay K pa din. Okay, remember, ang frequency natin ay So, ang corner frequency natin dito sa 1 plus S plus 5. 1 plus S over 5 rather. Okay, 5. Compare mo yung 5 sa 0.1, mas malaki yung 5, di ba? So, dahil mas malaki yung 5, this will actually disappear. So, 1 na lang siya in your expression. Naintindihan, guys? Okay. etong S square, uh, you change it with a J omega. So, this is quantity J 0.1. Ayan. Square. Kasi yung value ng uh, S natin ay 0.1. Right? Okay. Okay, times the quantity. Okay, we have 1 plus S over 2. So, again, our omega is 0.1. It is less than 2. So, this will actually disappear also. Okay, naitindihan po. Nag-i-guess, guys. Yan, no? So, mawawala yun. So... So, yung next natin, di ba? So, we have 1 plus, okay, S over uh, 25. Okay, uh, the 25 is greater than 0.1. So, this would actually disappear as well. 1 na lang may iwan. So, kapag kayong ano naman, corner frequency is mas maliit kesa dun sa frequency na kinoconsider mo at that moment, okay, ang mawawala naman is yung 1, no? Gets, gets, hopefully intindihan ha? Kasi di ba, ito yung kinoconsider natin at the moment so 0.1 so every corner frequency na mas malaki sa 0.1 will actually disappear so this becomes what this becomes okay in the transfer function no? so this becomes ito k na lang k into 1 divided by ano guys uh bali magnitude kasi to okay so yan, magnitude yan eh no And we are dealing with the magnitude. So, bali, kahit negative yan. Kasi magiging parang negative 0.1 square. So, bali, 0.1 square na lang. 0.01. Okay? Ay equal sa... Okay, ano siya? Saan siya nag-equal? Ano ba yung uh, magnitude at 0.1? Diba? 80 decibel. Okay. So, bali, kaya lang yung 80 decibel, i-convert -co natin into uh, absolute, no? So how are we going to do that? 'Di ba? Kasi parang ang ganun, 'di ba? I don't know if you still remember, no. Uh this is taught during the principles of com subject. So that is 10 raised to 80 over 20. No, so that's how you convert it. Okay? So bali, uh, k is equal to k is equal, k times 1 over 0.01 kasi 0.1 square siya. Tapos magnitude kaya nawala yung negative. Okay? Uh, times 1 times 1 to, no. Kasi di ba, uh, nag-disappear na yung mga S. So, bali, uh, times 1, times 1. Pahit ko lang, although no need naman. Pero at least yan. Nag-gets -na -na nyo, no? So, bali, naging 1 na lang yung dalawa. Equal to sa, yung magnitude natin na 10 raised to, yan, 80 over 20. Then, we're gonna solve for K. We just solve for the corresponding value of K. So, ano mangyayari dyan? Parang 0.01 times 10 raised to 80 over 20. So, we have 100. So case equal to 100, okay. So therefore, okay. Ah, uh, this magiging uh, final value no ng adding transfer function. So we have 100, okay, times the quantity and one plus uh, s over five, and divided by s square, and times one plus s over two, and multiplied by ano one plus S over 25. So, okay na yan as our answer. But uh, some, sometimes the problem asked to uh, convert it to the pole zero form. Because remember, this form is naka, ano siya, time constant form. So, you just ano, no, uh, multiply lang yung kailangan. Like, di ba may 100 ka, multiply mo lang, kailangan mo ng 5. So, magiging 20 siya. Yan, 20 na lang siya. And this will become S plus 5. Tama? Tama? Ayan. Tapos sa denominator, uh, kailangan mo ng 2 tsaka ng 25. So kung 2 tsaka 25, we have 50. Ayan. So dapat magkakaroon ka ng 50 dito sa denominator times 50. So bali, saan manggagaling yung 50 sa taas? <laughs> uh, baka hindi nyo yun na yung tinipin yung sabi ko. No? ko na lang. Okay? Alright. So diba this is 100 initially? Okay, 100 siya initially. Ayan. Ayan. Bale, uh, kailangan natin ng, uh, multiply natin siya ng 5 over 5. Yan, bale, multiply by uh, 5 sa numerator and then 5 sa denominator. So, sir, bakit po 5 over 5? Uh, kasi, uh, para maging ano siya, di ba, this is 1 plus S over 5. Ayan. So, multiply natin by 5 para ano, no? uh, ah, balance. Kaya lang, hindi ka pwedeng multiply lang ng 5 sa taas. Kailangan may 5 din sa denominator. Tapos, kailangan din natin ng 2 tsaka 25. So, bali, times 2. So, syempre, magkakalong ka ng multiplier na may, para ma-balance, meron ka ding times 2 sa taas. So, let me just adjust this one. Yan. So, don't think too much about this one. No? So, parang ano lang sya, binabalance lang natin. So, 2 over 2. And then, kailangan mo din ng 25. So, times 25. And times 25 pa uli. Pero syempre, para balas, kailangan may times 25 ka din sa numerator. May 25 times. Okay? Alright. Alright. Yan. So para lang to dun sa ano no, uh, reverse process ng time constant form kasi naka time constant form yung lalabas kung kailangan natin ng pole zero form. Okay? Ayan. Yan yung mga constants no. So saan nanggaling yung mga constants na yan? Okay, galing po yan dun sa mga sa time constant form no. So kasi di ba uh, this is 1 uh, plus uh, s over uh, s over 2 Okay, and then uh, this is 1 plus S over 25. 25. And guys. Okay po. Yan, yeah, so bali yan yung answer natin. Yan, yeah, syempre simplify nyo na lang. Ayan. Yeah, so, simplify na lang natin to. So, ano magiging result? Ayan. Uh, minimize ko lang ng konti, no? I mean, liitan ko lang siya ng konti. So that I'll have some more space here. Ayan. Yeah, so, what will be our G of S, guys? So, G of S would be equal sa So, multiply nyo lang lahat ng numbers na nakita nyo dyan. So, we have uh, 25 times 2 times 100 times 5 divided by 5 times 2 times 25. So, we'll be getting 100. I mean, hindi pala, 100, ay, hindi pala multiply lahat kasi nga i-factor in natin siya. Sorry, My apologies no, for that. So, bali, ang may iwan is uh, sa numerator is 25 times 2. 25 times 2 times 100. Sa denominator, ang may iwan is 5. So, we have 1,000. So, this is 1,000. Right, times the quantity. Okay, S plus 5. Sa denominator naman, so, yung 2 and 25 yung pasok natin. No? So, we have uh, S plus 2. Okay, multiply by S plus 25. Okay. And that is the final answer. if we are if we want to uh, if the problem asked for ah uh, the pole zero form and most cases kasi pole zero form yung tinatanong no in the problem okay you you need to express your final answer in the pole zero form And so that is our final answer. So how do we check na tama? Okay, so sa conversion, just get the DC gain. So bali, 1,000 times 5 divide by uh 2 times 25. So dapat the DC gain, okay, DC gain nung uh pole zero form should be the same dun sa 100 no? Na DC gain natin in the time constant form. Okay? All right. Sige. Ah, yung S square na wala no? So dapat may S square tayo dito. Sorry. So S square. So the S square disappeared. Yeah, dapat nandiyan siya. because we have the s square not to begin with. So okay, naintindihan guys, so that is our answer. Okay, that is our answer. So let's have another one guys. Okay, sige, no. So let's solve this, no. So medyo mas mabilis na gawin natin kasi sanay na tayo. So what will be our solution? So first is let's list the corner frequencies. So ano yung mga corner frequencies natin, guys? So corner frequencies Okay, mga corner frequency natin, we have 0.5, 1, saka 5. So, we have 0.1, ah, I mean 0.5. Okay, 1, and then we have the 5. Okay. Based do sa graph, okay, anong masasabi natin? So, bale, uh, ang initial slope natin ay 40, uh, plus 40 dB per decade. So, again guys, no? So, this is slope upward. This is uh, plus 20 N. Yan, 20 dB per decade. So therefore, no? So therefore, N is equal sa 2. Okay? So yung starting format natin ng G of S natin ay ano guys? So yung initial format natin ay KS raised to N. Kasi sloping upwards siya eh. No? So KS square. Okay. Tapos, 0.5. Mm, so galing sa 40 naging 20. So bali, 0.5 is actually a pole because it contributes no minus 20 dB per decade. So pole na pole sa 0.5. So that will be 1 plus S over 0.5. Okay. Now yung 1, ano yung 1? So galing sa 20 naging 0 siya. So tama? So the contribution of this one is minus 20. The contribution of 1 is minus 20 as well. Kasi mula sa 20 dB per decade naging 0 siya. So we have, ano, quantity Okay, 1 plus S over 1. Okay, this is also a pole. Pole din siya. Okay, now this is interesting and uh, yung iba ako confused dito. Tinan nyo maigi guys. At 5, ano nangyari sa 5? So sa 5, again, this is a corner frequency definitely because the slope changed at that particular point. So dun sa 5 guys, mula sa 0, no? currently 0 tayo, right? Currently 0 to. So ano nangyari? So yung contribution ng 5 is actually negative 40. Correct? Because after 5, yung slope mo is minus 40 dB per decade na. So, anong ibig sabihin nun? So, ang ibig sabihin nun, guys, pole to. Okay? Pero anong klaseng pole? This is a double pole. So, pole, lagay natin ng 2. So, double pole siya. Gets? Ibig sabihin, uh, this is 1 plus S over, ano guys, 5 pole square. So, repeated pole po siya. Okay? Kaya yung uh, effect niya sa body plot instead na the uh, traditional na minus 20 dB per decade is naging minus 40 dB per decade. Okay guys? Alright. Okay. So now guys, uh, sabi ko nga, ang kailangan na gagawin natin dito is we need to uh, find okay, a point okay, kung saan alam natin yung ano, frequency niya. Okay? I mean, yung frequency and magnitude dapat alam natin. Hindi pwede rito, no? So, sir, di ba ano to? 0.1? Not always, no? sa so, I mentioned, guys, no? Pag hindi nakalagay, don't assume, no? Na 0.1 siya. Pero kung tayo yung gagawa ng bode plot, 0.1 talaga siya dapat. Okay? Naintindihan, guys? Okay, no? So, hindi natin, hindi natin pwedeng assume na 0.1 siya, na 0 dB siya at So, anong gagawin natin, sir? etong point na to, no? So, medyo, uh, baka nalito kayo sa figure, pero ito yung 32 dB dito, guys. So, ito yung 32 decibel dito, ha? This one. Yan. Ito, ito. No? One. Itong one natin na to, ito yung uh, 32 dB. Okay? That is the 32 dB. Yung one. Okay? So, lalagay natin ngayon dito, no? So, at, okay, at, ano, sulat natin. So, at, yan, omega is equal sa 1. Yan, you know, so, this is mdb by the way. Yan, so, at omega is equal sa 1. Okay, no? So, ito na yung expression ng g of s natin. So, k. Yan, this is uh, magnitude, no? So, j. Okay, j1 whole square. Yan, tapos, okay. 1 plus. Yan, ito na yung sinasabi natin, no? So, since yung 1 natin ay mas malaki kaysa sa 0.5, okay, so ang mangyayari dito is yung 1 yung maaalis, 0.5 yung may So, kumbaga, uh, this is uh, J omega. Yung S is, gets replaced with J omega, right? So, J times 1, yan, over 0.5. So dito guys no since this is asymptotic in nature maalis dito yung 1. Naintindihan po? nag-gets, na na guys. Okay, so alam ba? Ito naman. No, so yung next natin. So we have what? Ah, uh, one plus. Okay. uh, j times 1. Yeah, since equal sila. Yeah, no. So anong maalis dito? So ito. Okay. So pati pag equal no maalis yun. Okay. So, ito naman, ayan, tira nyo, 1 plus S uh, plus 5 whole square. Since mas malaki na yung 5 compared kay 1, So, anong matatanggal dito, guys? Ang matatanggal dito yung S over 5. May iwan yung 1 whole square. So, this would be remove. Okay, guys? Naintindihan po? Yes? Yes. Okay, no? So, tapos, equal to saan? So, this is equal to what? Equal sa saan, guys? Equal yan sa uh, 32 dB. So, that is 10 raised to and 32 over 20. And this is magnitude. Yeah, know, we will solve for k. And what will be the value of k, no? Okay. See No. So we have uh again, no. So yung negative, uh just ignore the negative, guys. So bali uh one square. And that would be uh 1 over 0. 0.5 times 1 over 1 times 1 square. is equal sa 10 raised to 32 over 20 Okay so solving for k we have uh 79.62 actually nilaura round off to, to 80 Okay so approximately 80 guys no 79.62 sakto no kaya lang uh, that is 80 no kapag uh, nilaura round off Okay, pag exam sir? You can write 79.62. You can round it off to the whole number as well, which is 80. Na, uh, doesn't matter, no? So what will be our answer now here? So this would be, I know. This would be 80. Okay, 80S squared. And tapos this would be 1 plus, okay, S over 0 0.5 and times uh, 1 plus s times and 1 plus s over 5 whole square and s over 5 whole square okay now if we want to write it in a uh, pole zero form so what will be its uh, pole zero form guys so I, leave, I will leave that to you. No? So, yung solution, that I answer. So, yung GFS natin would be. Yeah. And 80. Yeah. by And 1,000 then. no. So, we have 1,000. And S square times uh, 0.5 so s plus 0 0.5 s plus 1 and s plus 25 square i mean s plus 5 square Okay. And so this is our answer. So this is our answer. Okay, Sige. let's try to answer another one, guys. No, so yeah, next example. So given the asymptotic body magnitude plot shown, so ito siya. So determine the open loop transfer function of the system and sell and solve for the gain crossover frequency omega dc. Okay. So for our next mod uh, next part ng ating module 7 which is the part 3, we will discuss this gain crossover frequency in detail. Okay? So ginagamit kasi natin to sa concept ng uh, phase margin, no? ano itong gain crossover frequency so kasi yung next uh, chap i mean next part no ng module 7 which is the part 3 is all about the gain margin and phase margin okay so do natin di yung concept ng gain crossover frequency and the phase crossover frequency okay so anyway uh let's uh but in this particular problem let's just solve no because we are being asked no for its a uh, particular value okay sige So, solve natin guys. Let's go. So, what will be our solution? and so, solve natin. So, ang pinapaanap sa atin in this particular problem is the, ano guys, is the, uh, tawag dito, uh, asymptotic body magnitude plot. Okay? So, yan. We have negative 6 as our starting uh, decibel. I mean, MDB start. And as we can see, no, this is uh, straight line lang siya, horizontal. So, ibig sabihin, we have the understanding that purely constant no, yung uh, first value natin. Okay? I mean, yung k natin. No? So, hindi siya k s raised to n or k over s raised to n. So, what are the corner frequencies? Let us write first. So, corner frequencies. We have the corner frequencies. Okay, ano yung mga corner frequency natin? So ano yung ano no? Uh, mga point ko saan nagbago yung uh, frequency natin guys. I mean sorry, nagbago yung slope natin. So in this case we have x, right? So we don't know kung anong value niya. So we have the x. Okay? Yan kasi 'di ba negative I mean from negative 6 0 dB per decade siya, but at point x nagbago yung slope niya into 20 dB per decade and then sa so 160, no? So we have x and 160. Okay. So, before we can solve, no, let us solve uh, what is this x, no? Paano malalaman, sir, yung x na yan? Okay, no? So, alam natin na at this point, the value is negative 6, right? So, negative 6 siya. Okay, and then uh, alam natin sa 160, the value is 18. So, we solve for x first. Okay? So, parang, anong paano malalaman, anong value ng x? Kumbaga parang rise over run lang. So, negative 6. Okay, naging 18. So, negative 6 minus 18. Yan, divided by, ano guys? yung frequency ng negative 6? So, we have x. So, logarithm ng x, guys. And so, we have the logarithm of x. Okay, minus logarithm of uh, what? 160. Minus logarithm of 160. Okay, tapos ang slope natin dito is uh, 20 dB per decade. Hindi ko nalagay, ha? So, positive 20 dB per decade. And then, we will just uh, solve. Okay? We'll just solve. No? So, let's just use our calculator, guys. Log ng 160 equals 20. Alright. So, this is 20 dB per decade. So we have 10. Okay? So 10 point something but approximately 10 na lang, no. So x natin is equal sa 10. 'yun, 10 radian per second. Okay, yeah, no? So ito yung bali 10 siya, no. Set na x uh we we'll just put 10. Okay. So ngayon, as we can see from the Bode plot, yung 10 natin uh, nagbago yung frequency sa kanya galing sa 0 So, this is 0 dB per decade, right? So, this is uh, 0 dB per decade. Naging plus 20. So, therefore, ito ay 0. So, definitely, yung uh, 10 natin, that is 0. Okay? Ngayon, pagdating natin sa 160, okay, mula sa 20 dB per decade, naging flat na naman siya. Okay? So, dahil flat siya, horizontal. So, this is what? 0 dB per decade ulit. So, minus 20 dB per decade. So, this is a pole. Okay? So therefore, no, yung form ng ating a uh, transfer function is actually what? So the form of our transfer function is actually k. Okay, k. Kasi purely constant lang siya. Tapos zero daw yung ten. So k times the quantity. Ano guys? One plus okay s over ten. One plus s over ten. and divided by anna guys divided by uh young 160 is a zero as ah, or A is a pole so this is ano 1 plus okay s over 160 is equal to okay g of s So, yan yung format natin. Okay? So, we just need to solve for uh, the value of k. So, sabi ko nga, any point, uh, any point in the Bode plot na alam mo yung magnitude as well as the ano, frequency. So, actually, dito pwede. Tinan nyo, guys. Diba? So, di ba alam natin na x na to, this is actually 10. So, alam natin na at 10 region per second, the frequency is my negative 6 dB. Okay? So, I mean, the magnitude no, at a frequency of 10 is negative 6. So, pwede natin gamitin yung frequency na yun, no? So, at, okay, 10 region per second. ano you know, so, at, yan. At omega is equal sa 10. Hmm. At omega is equal sa 10, guys. So, sabi nga natin, no, pagkaganyan, so, eto, ah uh, mawawala yung 1. So, bali parang k times, ano na lang, uh, S over 10. So that is uh, J times 10 over 10. And divided by, you know, since 10 is less than 160, so bali yung uh, S over 160, matatanggal siya. Gets? So may iwan is 1 lang. Yan, which is equal sa ano yung uh, magnitude doon? Negative 6 dB. So 10 raised to negative 6 over 20. Okay, then we can solve for the value for k. We can solve for the value of k. And, and this is magnitude, by the way. Okay, so we have 10.5. point five zero point. And 5, 0. Pwede siguro point 0.5, right? Approximately point 0.5. So hence, and what would be our I know, what will be our transfer function? So yung G of S guys. So this is equal sa and 0.5. And multiplied by 1 plus S plus ten, S over 10. And all over 1 plus s over 160. Okay, now if we want to get its uh, pole zero form, so we can do so, no? So I'll just leave the solution to you guys. I'll just write it directly. Okay, so this is uh, 8 times uh, s plus 10 and over uh, s times 160. I mean, S plus 160. Okay? So, let me just uh, verify the DC gain. Okay, so 0.5. Correct. And so, this is our answer, guys. So, this is our answer. Okay? So, nineteen then po? Yes. Yes, sir. All right. All right. So, okay Nineteen then naman? Yes. Yes. So, actually, you know, so this is the uh, last part of our uh discussion, no, for the in this video. So, thank you guys for watching and yeah, no. So, uh we have the third part, no. Okay, which is the uh, magnitude I uh, uh, sorry which is the uh, gain and phase margin so thank you guys for listening and bye